kara, sasın kara, gözlerin de kapkara, gülümsene ben de bir kara. Karamasan karama, sesimim de bağala, yüreğim de bir sat çakala. Assalamu alaikum Kazakstandıktar. Memleketlik kizmetti e-gov elektronik portal arkalı alsanızlar boladı. Оңай, жылдам, және де тез. Рахмет. Құрметті қазақстандықтар, мына қарасаңыздар, ұялы телефонда e-gov сайты бар. Кірдің болды, керек құжатыңды еш қайда бармай, көлігіңде, үйде, мейлі қайда болсаң да e-gov-қа кіріп, керек құжаттарыңызды мемлекет қызметі алуға болады. Қандай тамаша, халыққа қандай ыңғайлық жасап берген, маған өте ұнап қалды. Біз енді гастрольдік сапарда көп жүреміз. Халыққа осындай жағдай жасаған үшін мың да бір алғысымыз шексіз. e-gov-пен бірге болайық. Сырғатты сағындым, тағдырма күнім бағындым.